Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ini kawan-kawan, Zeus 75 Shadow X Aula, kemudian untuk lampunya itu seperti ini. Ada banyak ya kawan. Bisa menggunakan shift dan juga ini deh. Shift dan juga ini. Nah, ini kurang kelihatan ya. Jadi lampunya itu dia bukan bukan apa? Dia bukan RGB begitu. Dia bukan RGB single color, satu warna tapi dia berwarna-warni dalam artian seperti bisa dilihat WASD. Nah, WASD nya ini warnanya pink merah muda, kemudian yang angka 1, 2, 3 sampai dengan 0 itu warnanya merah. Nah, kemudian untuk yang huruf yang lain selain WASD dan juga beberapa beberapa yang eh, ini ada lambang, ada plus main itu warnanya hijau, hijau muda, hijau toska apa yang nyebutnya kalau nggak salah. Nah, terus di sini ini yang ada sampingnya ini tapi sudah saya rubah layoutnya ya, saya rubah layoutnya sedikit. Ini tombol delete aslinya kan di tombol F12 ini, aslinya di sini. Terus ini saya pindah ke sini karena ini saya rubah jadi home ini. F12-nya saya rubah jadi home, terus di sini ada N, ini backup dan backdown. Ada softwarenya ya, ada softwarenya. Terus kawan-kawan bisa melakukan remapping key di menggunakan software tersebut. Ini softwarenya pakai Aula 75. Jadi softwarenya itu kalau nyari yang Zeus itu untuk Zeus 75 itu pakainya yang Aula 75. Makanya karena makanya Aula 75 karena dia kolaborasi sama Aula ya. Jadi Aula kan ada beberapa kolaborasi dia sama beberapa keyboard presidennya dengan yang Shadow itu seperti ini. Untuk yang back ini tulisannya kurang terang gitu ya, atau lampunya. Tapi lampunya nyala sih, punya nyala. Terus kemudian yang untuk tombol ini, tombol fungsi, ini mungkin karena berbeda warna ya. Ini kan warnanya hitam begitu. Ini kan warnanya hitam jadi memang agak gelap. Tapi untuk yang putih itu warnanya keycapnya kan yang F5 sampai dengan F6 itu kan hitam begitu. Nah, seperti ini kan hitam keycapnya, tapi ini kan putih begitu. Jadi mungkin agak ada sedikit perbedaan gitu. Sama back backnya hitam jadinya makanya tulisannya agak tembus RGB-nya itu lampunya itu kurang tembus, kurang cerah secara yang ini yang warna putih. Kemudian ada tombol arah panah warna pink ya, jadi warna pink. Oke, ini warna pink, kemudian spasi juga pink. Untuk suara sendiri ini ada indikator lampu gitu. Jadi nah ini ada indikator lampu cuma nggak kelihatan ya karena lampunya saya nyalakan gitu. Nah, ini nyala. Nah, ini mati ya, ini mati kalau saya pencet. Nah, dia jadi putih. Jadi menyatu sama casingnya ini. Oke. Ini terus saya matikan aja karena begitu kawan-kawan. Ini saya beli second dan so far so good itu second tapi baru itu. Jadi pemilik pertamanya itu nggak memakai keyboard ini tuh nggak lama begitu ya, seperti ini. Sama ini ada lampu ini tuh bisa dinyalakan dengan FN sama shift kiri kawan-kawan. Dia punya 3 mode itu. Nah, dia nyala begitu seperti hujan turun. Terus yang kedua adalah dia berpendar gitu. Ini kan nyala nyala terus dia gelap terus mati nyala nah itu. Ini saya matikan dulu aja. Nah, ini khusus lampu yang ini ya, khusus lampu yang ini. Nah, terus yang kedua dia adalah begini. Nah, dia nyala terus ini mode yang kedua. Dia nyala terus sama
yang terakhir itu mati. Jadi pakainya Fn sama shift kiri ya, itu matikannya. Untuk yang di saya sendiri makanya yang variasi ini kawan-kawan. Shift sama ini coba. Nah, oke, ini gelombang gitu ya. Ini gelombang. Terus ini gelombang juga. Ini seperti putaran jam gitu ya. Nah, kalau ini ya bisa dilihat sendiri lah. Oke. Nah, ini yang lagu ini. Nanti kalau ada lagu bisa bergerak-gerak sesuai lagunya. Pakai software ya. Setelah lagu dia mati total. Ini saya untuk sementara ini pakai yang kawan-kawan. Yang apa namanya? Yang ketika dipencet baru hilang gitu. Enak karena ini seperti ini kan. Jadi ketika pencet, jadi tahu ketika mencet itu kalau di keyboard itu kalau katakanlah ketik password gitu, ke passwordnya ASDF gitu. Nah, terus suatu waktu pengen ngecek, udah mencet huruf apa sih barusan, nah terus bisa lihat tengok keyboard, dia masih ada lampu yang berpendar di sekitar huruf F atau di huruf G. Nah, itu akan membantu ketika melakukan cek tombol keyboard apa yang habis dipencet begitu. Oke kawan-kawan, sekian ini knob ya, knob volume standar lah. Ini nggak bisa dirubah di softwarenya, dari softwarenya nggak bisa dirubah. Dan fungsinya untuk volume up, ada fungsi lagi kawan-kawan, lupa. Ini fungsinya adalah untuk lampu. Jadi ini itu bisa diatur nih, selain untuk fungsi audio begitu, itu juga bisa fungsi untuk ini, mengatur ini lampunya ini. Caranya gimana? Caranya ada ini, ditekan saja kawan-kawan. Ditekan agak lama gitu. Nah, ini kan tadi muncul glow tuh. Nah, sekarang ini bisa dipakai untuk merubah ini. Nah, ini. Nah, ini ngatur gelap terangnya. Ini kalau saya putar ke kiri, sebentar saya coba yang aja. Nah, ini sajalah. Ini kalau putar ke kiri dia akan makin gelap. Nah, ini sampai dengan mati. Mati ini indikator caps lock-nya dia akan nyala. Ngasih sinyal kalau udah maksimal. Terus saya kasih sedikit, nah dia nyala. Nah, terus saya putar lagi ke kanan, dia akan terang banget sampai dengan ini indikatornya nyala begitu. Nah, untuk saya coba pencet. Ini sesuai yang saya pakai. Oke ya, ini udah tepat. Terus nih, nah ada paling gelap, kasih naik dikit. Oke sudah. Nah, terus kemudian untuk mengembalikannya adalah ini ditekan lagi kan kawan, tekan lagi. Nah, dia sampai tuh. Nah, begitu. Ini kemudian dia akan kembali ke mode suara. Oke, sekian kawan-kawan. Like dan juga subscribe. Kalau ada yang mau ditanyakan terkait Zeus 75, bisa kontak-kontak Mas Teknisi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.